Við erum bara 72 stig. Hvað hægt að segja eftir svona leik? Ég átti nú alveg vona á þessu sko, svona byrjunar erfiðleikum. Við erum nú ekki komin með fullt lið ennþá og svona kannski ekki óeðlegt við þetta. Ef við klippum nú út þennan stólleik hjá Hólmarum okkar þá verðum nú örlítið jafnara. Það er nú bara 40 stig þar. Þú lítur að vera stoltur af henni, hafandi svona hálfa aðlegan upp? Já, ég var einn af þessum að ég var að þjálfa hann í gennum ári, já, já. Hún er frábær leikmaður, hún er frábær. Hvað þýðir þetta fyrir restina af tímabilinu? Er þetta boð um hluti sem koma eða ætlið það að stíga upp eftir þetta? Já, við gerum það. Það er náttúrulega erfitt að byrja á móti, já, kannski næststerkasta liðinu á útivelli, sko. Með alveg nýtt lið einu sinni enn, sko. Maður er alltaf að búa til nýtt lið og ég hef engar áhyggjur á þessu. Við erum eftir að spila fullt af jafnum leikjum, þetta er allt í leik. Þú segir að þið séð ekki með fullt skipa lið, er það eitthvað sem þú getur sagt mér meira? Þú segir að þið séð ekki með fullt skipa lið, er það eitthvað sem þú getur sagt mér meira um? Hverjum við eigum von á? Nei, ég ætla náttúrulega að hafa vöku í liðinu, hún er að láta skoða sér hendin og við erum alveg með plan, ég vil að gera eitthvað meira, en ég get ekki sagt það núna, nei. Þú segir bara takk fyrir og gangi ykkur vel.